السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Селхана пӀераскан дийнахь, 30 октябрь хуьлу-кх иза, цу дийнахь маьждигехь бина болу хьехам адам цӀий, адам сий, адам даьхний лардар хьокъехь бара. Адам цӀий хьокъехь Веза хилла волчу Дала Шен Къуръан чохь боху: «ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما». Веза хилла волчу Дала Шен Къуръан чохь боху: «ومن يقتل مؤمنا», муъмин стаг, бусалба стаг, ийман диллина хилла волу стаг вийнарг боху, متعمدا, шен лаа а лууш, и бусалба вуй хууш, и вен лууш, и вуьйш волчу хӀуманна санний, и вуьйш долчу герза санний, я и вуьйш волчу бусалба стаг вуьйш йолчу хӀуманна санний, и бусалба стаг ша вуьйш вуй хууша, и бусалба стаг вийна волчунна боху Веза хилла волчу Дала Шен Къуръан чохь: «فجزاؤه جهنم», цуьнан бекхам жоьжахати бу боху. Шен лаа а лууш бусалба стаг вийна волчу стеган бекхам, цуьнан бекхам جهنم, жоьжахати ю боху. خالدا فيها, оцу жоьжахати чохь даим хир ву иза. «وغضب الله عليه», Дела оьгӀаз вахана цунна боху, «ولعنه», Дала неӀалт аьлла цунна боху, «وأعد له عذابا عظيما», доккха хилла долу Ӏазап Веза хилла волчу Дала кечдина цунна боху. Ийман диллина хилла волу стаг, вийна волу стаг, и бусалба стаг, ийман диллина стаг, оцуьнан сий мел чӀогӀа ду аьлча, оццул Веза хилла волчу Дала чӀогӀа ду, чӀогӀа дийцина. Вайна хууш ду-кх Веза хилла волчу Дала Шен Къуръан чохь, Дала неӀалт аьлла долу хӀума ду иза аьлча, и мегаш доций. Дела оьгӀаз вахана цунна, и хӀума динчунна аьлла далийна долу дешнашкахь а, иза а хьарам дуй хууш ду вайна. ТӀаккха и хӀума динчунна Дала жоьжахати кечйина, я Дала цуьнан бекхам жоьжахати бу аьлла долу хӀума муьлххара делахь а, оцу дешнаш санний Веза хилла волчу Дала Ша хьарам дина долуш долу хӀума билгал до. ХӀокху цхьана аятехь, сурат Ниса, 93-гӀа долчу аятехь, сурат Ниса, 93-гӀа долчу аятехь Веза хилла волчу Дала бусалба стаг вер хьарам дина, и хьарам деш долу дешнаш оцу цхьана аятехь масийтта далийна Веза хилла волчу Дала. Царех муьлхарг ду: «ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم», боху Веза хилла волчу Дала. Ийман диллина хилла волу стаг, вийна волу стаг, шен лаа а лууш, шен лаамца, цуьнан бекхам жоьжахати ю аьлла, оцу дешнаш тӀехь и сацийча а, бусалба стагана хьарам ду иза. Бусалба стагана бусалба стаг вер хьарам ду. КхидӀа, Веза хилла волчу Дала кхидӀа дешнаш ца далийча а хьарам ду-кх иза. Юха боху: «خالدا فيها», цу жоьжахати чохь даим хир ву иза. Ткъа цуьнан бекхам жоьжахати ю аьлла а ца Ӏаш, Веза хилла волчу Дала кхин а боху: «وغضب الله عليه», Дела оьгӀаз вахана цунна боху. Ша оьгӀаз, цуьнан бекхам жоьжахати бу боху Веза хилла волчу Дала. Юха ша оьгӀаз вахана цунна боху бусалба стаг вийначунна. Юха и оьгӀаз, цуьнан бекхам жоьжахати ю аьлча, тӀаккха а хьарам ду иза, хьарам деш долу дешнаш ду цигахь лелийнарш. ТӀаккха Дела оьгӀаз вахана цунна аьлча, тӀаккха а кхин а чӀогӀа хьарам ду иза. Дела оьгӀазвоьдуш долу хӀума ду иза аьлча а тоьуш ма ду цигахь. ТӀаккха цуьнан бекхам жоьжахати ю, Дела оьгӀаз а вахана цунна, аьлла а ца Ӏаш, веза хилла волу Дела, ва лаӀанаху, Дала неӀалт аьлла цунна боху кхин а. КхозлагӀа дешнаш даладо, и хьарам хилар чӀагӀдеш. Юха а кхин а чӀагӀдина: «Ва аӀадда лаху Ӏазабан Ӏазиман», доккха хилла долу Ӏазап кечдина цунна Дала. Хьарам деш хилла долу дешнаш ша диъ дош даладо веза хилла волчу Дала, бусалба стаг вийна волу стагана бекхам жоьжахати ю боху цкъа, тӀаккха хьарам ду иза. Кхин хӀумма а тӀехь ца далийча а, «Ва гӀадибаллаху Ӏалайхи», Дела оьгӀаз вахана цунна аьлла. ТӀаккха а хьарам ду иза, кхин дешнаш цигахь ца далийча а. «Ва лаӀанаху», Дала неӀалт аьлла цунна аьлча а, тӀаккха а хьарам ду иза. «Ва аӀадда лаху Ӏазабан Ӏазиман», доккха хилла долу Ӏазап Дала кечдина цунна аьлча а, тӀаккха а хьарам ду-кх. Оцу деа дешан юккъера муьлха дош далийча а, Дала хьарам хилар гойту иза. Дела реза воцуш хилар гойту оцунна. Делахь веза хилла волчу Дала бусалба стеган цӀий, бусалба стаг вен мегаш ца хиларий, иза чӀагӀдеш цхьа дош далийна ца Ӏа, масийтта дош даладо Дала. Ткъа пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен хьадисехь далийна, Тирмизис дийцина хьадис ду, Албанис сахьихь ду аьлла. «Лав анна ахла ас-самавати вал арди», пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна, стигалан охӀланий, латта охӀлий боху, «ижтамаӀу Ӏала къатли муслимин». Стигалара охӀла, стигалахь маликаш ду-кх, латта охӀла, латта тӀехь дерш адамаш ду. Адамаш мел ду? Ма штанлеш динахь, 6-7 миллиард сов адам ду хӀокху латта тӀехь. ХӀокху латта тӀехь долу адам, стигалахь долу маликаш, бехк боцуш бусалба стаг вен церан барт хилча боху. «Ла акаббахумуллаху жамиӀан Ӏала вужухихим финнари». Дала жоьжахати чу бохуьйтур бара боху, и нах бохуьйтур ма бара, уьш бертал берзина, уьш бертал бетташ ду, оцу шайн яххьаш тӀе бертал бетташ, жоьжахати чу бохуьйтур бара и нах боху. И стигалан охӀланий, лаьттан охӀланий боху. Латта тӀехь болу адамаш хилла ца Ӏа уьш, стигалара маликаш а, лаьттара адамаш а, цхьа бусалба стаг вен оцу стигалан охӀланий, лаьтта охӀланий, церан барт хилча, цуьнан бехк а боцуш ду иза, дуй, бехк бегам, иза шарӀа шен некъ бу цуьнан, дуй, бусалба стаг вен цуьнгара хӀума даьлла делахь, тӀаккха цуьнан шарӀехь шен некъ бу, дуй, иза шарӀо сацам бина, тӀаккха цуьнан бехк биргал бина, тӀаккха оцу цуьнан бехк тӀехула, дуй, цуьнан бойкхам бу беш, тӀаккха хӀума да. Но делахь бехк боцуш верг ву кхузахь лууш верг, дуьйцуш верг. Бехк боцуш бусалба стаг вен стигалан охӀланий, лаьттан охӀланий барт хилча, и стигалан охӀланий, лаьтта охӀланий веза хилла волчу Дала уьш бертал берзина, бертал бетташ жоьжахати чу бохуьйтур ма бара боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, тӀаьххьара хьаж эр ду-кх вай, тӀаьххьара хьаж, тӀаьххьара хьаж хӀунда олу цунах, цул тӀаьхьа шолгӀачу шаре пайхамар ваьлла воцу дела олуш ду. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен дахарехь цкъа бен хьаж дина а дац, иза хӀижрат тарихца уьссалгӀа шарахь дина ду. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, тӀаьххьара ша хьаж дечу хенахь, Ӏарафат лам тӀехь, Джабалур-Рахьма олу лам тӀе хьала а ваьлла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дина долу хутӀбан юкъадогӀуш ду хӀара дешнаш, пайхамар дина долчу къамелан, пайхамар бина болчу хьехаман. Пайхамар хӀун аьлла, Делан салам хуьлда цунна, оцу дийнахь, тӀаьххьара дийнахь? ХӀокхул тӀаьхьа вай вовшах ца кхета а мега, аьлла пайхамар. «Фа инна димаакум ва амвалакум ва аӀрадакум хьарамун Ӏалайкум», аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Шу цӀийш, аша вовшийн цӀий Ӏанадар, аша вовшийн даьхни хьадар, аша вовшийн сий дайар. ЦӀий Ӏанадар хӀун ду? Бусалба стаг вовшийн вер ду. Даьхни хьадар хӀун ду? Бусалба стаг даьхни хьадаккхар ду, лачкъийна даккхарца ду, я вуьшта кхерийна даккхарца ду, я Ӏехийна даккхарца ду. Даьхни хьадар. Аша вовшийн сий дайар. Сий дайар хӀун ду? Бусалба стагана тӀехь йоцуш йолу цӀе кхолларца ду, бусалба стаг сий дайарца ду, бусалба стаг охьатаӀаварца ду, бусалба стаг гӀелварца ду. Аша вовшийн даьхни хьадар, вовшийн цӀий Ӏанадар, вовшийн сий дайар хьарамун Ӏалайкум, шуна хьарам ду хьуна, аьлла пайхамар, Делан салам. Мел хьарам ду аьлча, ка хьурмати явмикум хӀаза, хӀокху дийнахьа хьарам хиларе терра. И хӀун де ду? Йовм Ӏарафат ду иза, Минахь ду иза, Ӏарафат лам тӀехь ду иза. ХӀокху дийнахьа, оцу дийнахьа бусалба стаган даже шен чӀир эца хьакъ ерг и меттехь дуьхьал кхетчи а, чӀир эца мегаш дац цигахь. Оцу дийнахь хьарам хиларе терра, оцу махкахь, في بلدكم هذا, хӀокху махкахь хьарам хиларе терра, في شهركم هذا, хӀокху баттахь хьарам хиларе терра, хӀунда аьлча и бутт шахӀрул мухьаррам бу, Зулхьиджат. Зулхьиджат бутт, оцу баттахь тӀом бар хьарам ду. Маккахь тӀом бар хьарам ду. Минахь, Ӏарафат лам тӀехь тӀом бар хьарам ду. ХӀокху дийнахь хьарам хиларе терра тӀом бан. ХӀокху махкахь хьарам хиларе терра тӀом бан. ХӀокху баттахь хьарам хиларе терра, аша вовшийн цӀий Ӏанадар, аша вовшийн даьхни хьадар, аша вовшийн сий дайар хьарам ду шуна, аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. وستلقون ربكم, кханалерчу дийнахь шу шайн Далла дуьхьал кхетар ма ду, ويسألكم عن أعمالكم, веза хилла волчу Дала хоттур ма ду шуьга, хӀун лелийра аша, хӀун дира аша? فلا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. Ша дӀаваьллачул тӀаьхьа хӀокху дуьнен чуьра керста ма довлалаш, керста довлар муха ду аьлча, вовшийн ас дуй тӀемаш беш. Вовшийн тӀом бар иза, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, керста валар лерина. Иза Бухари, Муслим хьадисашкахь хьадис ду иза. Иштта пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, бусалба стеган цӀий, бусалба стеган даьхни, бусалба стеган сий ларде аьлла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ша тӀаьххьара дина долчу весеташ юкъе весеташех цхьаъ ду: цӀий лардар, даьхни лардар, сий лардар. Юха аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна: «إن بين يدي الساعة الهرج», аьлла. Къемат де кхачале хӀараж хир ду аьлла. ХӀараж бохург пайхамар асхьабашна, Дела реза хуьлда цунна, Ӏарбойн дош а ду иза, и дош оцу дешан маьӀна хууш ца хилла-кх. ТӀаккха пайхамар асхьабаша элира: «وما الهرج يا رسول الله؟» Дела элча, хӀай Дела элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀараж бохург хӀун ду аьлла хаьттина пайхамар асхьабаша. Пайхамар элира тӀаккха: «القتل», и хӀараж бохург адамаш дайар ду. Дуккха а, цхьаъ а дуй, цхьаъ а чот йоцуш дукха адамаш дайар, и ду цуьнан маьӀна. Къатл бай, адамаш дайар дукха хир ду. «إنه ليس بقتلكم المشركين», аьлла пайхамар, Делан салам. И дац шуна хӀинца цу заманчохь мушрикинаш хилла хьо, жӀарашна гӀуллакх деш. Цаьрца беш тӀом, аша уьш дӀабойуш, тӀаккха цара бусалба нах бойуш. Иза, оцу иштта и адамаш дайар дац шуна, аша мушрикинаш тӀом бечу хенахь, и меттехь иштта и адамаш дайар дац шуна иза, элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. «ولكن قتل بعضكم بعض». Аша вовшийн тӀом беш, аша вовшийн дайар ду шуна. Аша вовшийн дукха дойур ду къематде герга хилча. «حتى يقتل الرجل جاره ويقتل أخاه ويقتل عمه ويقتل ابن عمه». ТӀаккха ша вуьйш верг мила ву а ца хууш, я деваша хуьлу, я девешин кӀант хуьлу, я вешин кӀант хуьлу, я иштта кхин а дӀа дуй, цхьаъ а дуй, хьесап доцуш аша вовшийн дойур ду аша, элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Юха элира асхьабаша: «قالوا ومعنا عقولنا يومئذ؟» ТӀаккха оха тховса бусалба стаг вера, тӀаккха пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, асхьабашна юкъахь иза хила а ца хилла, иза хир ду аьлча, пайхамар асхьабаш чӀогӀа цецбевлла, чӀогӀа-чӀогӀа цецбевлла хилла-кх уьш. Вай, оха вовшийн дойуш хилча, тхан хьекъалехь хир дуй тхо, тхан хьекъал тхоьца хир дуй, тхайн хьекъалехь долуш хир дуй тхо, или тхо вовшийн тӀом беш хилча, вовшийн бусалба нах вовшийн бойуш хилча, тхайн хьекъалехь хир дуй тхо, хьекъал чуьра ваьлларг, хьекъал чуьра дӀадевлла хир ду тхо, хӀай Делан элча, аьлла хаьттина-кх пайхамар асхьабаш. ТӀаккха пайхамар элира: «إنه لتنزع عقول أهل ذلك الزمان». Оцу заман чохь болчу нехан хьекъалш дӀа а эцна хир ду. «ويخلف لهم هباء من الناس يحسب أكثرهم أنهم على شيء وليسوا على شيء». Иштта хьалхабевлла нах хир бу, цхьа а Ӏилма а доцуш, цхьа а Ӏилман охӀла а боцуш, цхьа а динан охӀла а боцуш, шайна цхьа хета-хетарш лелош. Шаьш цхьа нийсонан тӀехь бу моьттуш, шаьш цхьа дин тӀехь бу моьттуш. «وليسوا على شيء», я уьш дин тӀехь хир бац, я уьш Ӏилман тӀехь хир бац аьлла. ХӀара Ахьмад ибн Хьанбал жайни тӀехь далийна хьадис ду хӀара, Албанис сахьихь ду аьлла. Иштта таханлерчу дийнахь хилла, цхьа тӀаьххьарлерчу шерашкахь дуй, бусалба наха вовшийн тӀемаш беш бу. ТӀаккха бусалба стагана хууш ду, бусалба стаг вен мегаш доций. Делахь а бусалба стаг цхьа кхин хӀилла лоху. ХӀун хӀилла лоху? И бусалба стаг шена вен цхьа кийталло лоху, цхьа бахьана лоху цо. ХӀун до цо? Бусалба стагана тӀехьа кхин а цӀе а кхуллу-кх цо, дуй, и бусалба стаг шена вен хьанал даккхархьама, ша шена решение йо-кх цо, дуй. Я цхьана стага йо и решение, я цхьана бусалба, я цхьана тобано йо. Хьенех цхьа хӀун динарг ву, и керст ву, или муртад ву, или мушрик ву олий, цунна тӀехь цӀе кхуллу-кх цо. И оцу бусалба стагана тӀехь цӀе кхуллу цо, дуй. И вен шена дагадеъча, я цуьнца тӀом бан шена дагадеъча, и муртад ву олу цо, я мушрик ву олу цо, я керст ву олу цо, и цхьа хӀун динче, цхьа хӀума а дала дуй, цхьа хьенех и аьллийри цо, и динийри цо, фатва деллийри олий, цхьа хӀу муьлш бу а ца хууш болчу нехан дуй, царна тӀе ссылаться а деш дуй. Ну, и нах, может, цхьа муьлш бу хууш нах хила а тарло уьш дуй. Но делахь цхьана нахана тӀе ссылаться а деш, бусалба стаг цӀий хьанал даккха шайна-шайна кийталлонаш а кечъеш, шайна-шайна дуй, бахьанаш, мотивацеш эр ду-кх уьш еш, бусалба нах байа шайна дуй иштта бахьанаш лоху-кх. А пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла ма дац иза, пайхамар ву аьлла: «لا يحل دم امرئ مسلم إلا بثلاث», аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, бусалба стеган цӀий хьанал дац кхаа хӀуманца бен аьлла. «النفس بالنفس», бусалба стаг, цхьа бусалба стаг вийнехь, цунна дуьхьал чӀирана вен мегаш ду. ТӀаккха зина динарг бусалба динехь вен мегаш ду, ва тӀаккха бусалба дин дӀа а тесна, керста дине ваьлларг, иза а бусалба динехь вен мегаш ду аьлла. И кхоъ юкъара ваьккхина пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Оцу кхаа хӀуманца бен бусалба стеган цӀий хьанал дац аьлла. ТӀаккха цхьа хьенех дуй, цхьа хьенех царна охьахиъна гинерий олий, тӀаккха цунна тӀехь цхьа керста цӀе а хуьлий, и керста вуй, я цхьа керста стаг, и бусалба стаг куьг луш гинерий, цхьанхьа охьахиъна, цхьанхьа къамел деш бусалба стаг, бусалба нахана дуй, тӀаккха Веза хилла волчу Дала Къуръан чохь хьарам дина ма дац, керста нахаца царна йохка-эцар лело а хьарам дина ма дац, йохка-эцар лело а мегар ду. ТӀаккха дуьненан агӀор цаьрца хӀума лело а мегар ду, цаьрца цхьа церан махкахь Ӏаш велахь дуй, цаьрца нийсо я уьш хьан махкахь Ӏаш белахь, цаьрца нийсо я, тӀаккха и керста ву аьлла бусалба стаге, тӀаккха бусалба стаге керста стаг вен а ма ца боху. ТӀаккха адам, тӀаккха цӀий Ӏанадар, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, адам цӀий Ӏанадар, адам даьхний хьадар, адам сий дайар цхьабосса леррина пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха Дала Къуръан чохь аьлларг а вайна хууш ду. Иштта бусалба стага чӀогӀа, бусалба наха чӀогӀа тидаме лаца дезаш дара иза. Бусалба стеган цӀий Ӏано мегаш ца хилар, бусалба стеган даьхний хьада мегаш ца хилар, бусалба стеган цӀий санний, бусалба стеган даьхний санний ду, цунах тера ду бусалба стеган сий дайар, сий дайар, цунна тӀехь йоцу цӀе кхоллар ду. Йоцу цӀе кхуллуш, хӀун цӀе ю кхуллуш ерг? Бусалба стаг Ӏеса ву алар, я бусалба стаг керста ву алар, бусалба стагана тӀехь тӀаккха я мунафикъ ву алар. Пайхамар-м ца баьхна, Делан салам хуьлда цунна, цхьанна а мунафикъ ву ца аьлла-кх пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамар заман чохь, Делан салам хуьлда цунна, цхьана стага ван а веана, хӀай Делан элча, нийсо е шега аьлча. Пайхамарца-м ца аьлла, Делан салам хуьлда цунна. Цуьнга мунафикъ ву ца аьлла, ва ша хӀокху лаьтта охӀлан тӀехьа нийсо е хьакъ волуш шел хьакъ, хӀунда аьлча шена тӀе Дала доссош вахьи ду, шена тӀе Дала доссош Къуръан ду, Жабраил малик ду, хӀокху лаьтта букъа тӀехьа нийсо е хьакъ волуш ша бен ма вац, ша ца йича нийсо кхин хьан йийр ю аьлла-кх пайхамар цуьнга, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха цунна уллехь волуш Халид ибн ал-Валид аьлла, хӀай Делан элча, гӀортан хӀума тохийтахьа шега цуьнан, корта баккхийтахьа шега цуьнан, цуьнга аьлла Халид, ма вита иза аьлла, ламаз деш хир ма ву иза аьлла, пайхамар, Делан салам. ТӀаккха ламаз деш хиларх-м цуьнан даг чохь хи ма ду цуьнан аьлла Халид. Цуьнан дегнаш, церан дегнаш этӀош, оцу церан дегнаш чохь хӀун ду хьажа ваийтина вац ша. Цара ла илаха иллаллах аьлли, ла илаха иллаллах Мухьаммад расулуллах аьлли, цул тӀаьхьа ламаз деш буй уьш, марханаш кхобуш буй уьш. Иза захир, тӀехула хьукам дан ваийтина ву ша, къинхетаман ваийтина ву ша, церан дегнаш чохь хӀун ду хьоьжуш, церан дегнаш чохь дерг гучудаккха ваийтина вац ша, церан дегнаш чохь дерг хаар иза Делан карахь ду иза, кхин цхьанна а карахь дац. Аьлла. Иштта, да, кхин къамел даккха ца до ас. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.